Не, ас цунна дешнаш ду, ас комментирую, да, дӀа а хӀоттина, хьуна хазийта йиш ю-кх сан. Цо Аллахо шега хьакхайкхина, хьакховдийна олуш. Ну, галваьлла хила ма тарлой, халиф, может, он обознался, не узнал Тора. Может, то Тора это был? Цо ИбрахӀим пайхамар примере валош элира цо. Сахих Муслим. Брахмана. Примере аьлча, ша ИбрахӀим пайхамар вац, цуьнца сравнить веш. ЖӀов кхеттелий те? Хьатте бантик гучу ма вац. Марша вогӀу, понтифик. Аль-Бурак 02. Муха хеза? На связи, ладувгӀаш. Суна хьан везаря, сиан чукхоьссина гуац, шляпа тиллина пляже Ӏаш, чёрный очки еш доьгӀна, цигахь вара моьтту жӀов кхетта. Мархой флотилия просто хьала а вахана, шу нийса ца кхийта, ма тамаше ду-кх шу, сразу дац тӀе хӀума кхолла гӀерта. Морской войска. Дин даржа дан вахана ву иза хьо, скайповский санна распространять ислам. Он пожертвовал. ХӀокха, хӀинца бассейне вогӀу со, доьзал далош вай чуьра. ХӀокха яра хьаста хиджаб а. Бикини аш, ва хӀун яде. Лифчикаш, цӀе массо кепара. До того кадрш до. Юкъа, юкъа, представь, кхо санна ду, лайк, кхо дац, и санна я, хиджаб, да, юкъа, ну, собар де, я, кихиш, я, берзан кихиш, ва лич, хьо, вообще, Аллах, хьо, хуй. Берзан бу керстна, юкъа, ва лич, му лич. Харам дац. Иза ютум со бо, петух, хьо Европа, ю бо ар, бузо дин дуьйчиг, любой даги, интернет, любой общественный площадка, вах, бусо дин дуьйчиг, цхьаъ таг яц шун. ХӀунда яц вай шун? Аллахо боху, иза таг яц. Пайхамаро боху. Я вообще бусалба яц боху, я вообще шен. Пайхамаро шен, они не из нас, и мы не из них боху. Аллахо, и они не имеют ко мне никакого отношения боху. А суна хӀорш бусалба хӀунда хета езаш ю? Представь, де, Тесла. И чимо, и боху ша, суна хӀорш бусалба хета езаш ю. Дела возлора, я, со сайн къамелан бало бух бу, Дела возлора бух, железобетонный. Аят ду, железобетонный, хьадис ду, достоверный. Шу петухи ши дуьйцун дуьхьал дало хӀума. Жалан, ИбрахӀима чӀогӀа собар ду, Дела возлора, страшно собар долуш адам хуьлу. И цунна и 20 процент тӀе ца тоьаш, бусалба дин санна, и 20 процент цунна долу собар долуш. Просто невыносимо. Хала са дечу, и кӀел тӀамлуш, и тӀе цхьа гӀерташ тӀаккха Дела цхьа дуьйцуш даьча, юкъ ихча, новкъа доху йолу. ЧӀогӀа хала са туьйху ас селхана. Аслазаврство, хӀара суьйли гирий шуна хьататте. Представь, де, сакер ашами эн кхокхан гӀо дан. Вай шу нохчий бойчен, шу нохчий дайш, банан, йижа, вежа, халак бече ма яцара уьш цхьа. ХӀинца ма чӀогӀа хьататтелла уьш, нохчашна гӀо дан гӀерташ, нохчий дин чу бу. Ойла еш цхьа, жима ойла еш цхьа, вообще хӀума йиса йиш шу, и тупой коьрта чохь. Цхьа жима ойла еш. Вот просто цхьа жима ойла ца еза. Цхьа жима ойла ца еза, цхьа коьрта чохь хӀума йиса ца еза. Вай шу дой, шу халак дече ма яцара шуна тӀехӀоьттина дош алош цхьаъ я, аша бай а беза бохуш болу жуьгти бац, уьш баьхьара-кх вайн тӀехӀитта. Дела дахьа ца ваьхьа шу бусалба пачхьалкхе цхьанна, цхьаъ шу халифе цу хенахь, шу бусалба нах йистхила яц шу халифе, хьо нохчашна тӀехӀитта деза вай, вай бусалба вежарий бу уьш аьлла. Цхьаъ. Наоборот, шу просто топить, крови топить дечу нах. Шу Палестин ю, цунна халиф я, Ельциница сосать ца деш, Путиница сосать ца деш, ас сайн къамелан бух бала бо шуна. Аш гайтий шуна, иштта жуьгти хьа а баьхна вай дойчу. Ма дац халиф, у меня свидетельш бу-кх в живом прямом эфире наблюдать дина. Контуженный, короче, непонятно, он думкаш йолуш коьрта чохь долу, хӀара де вообще. Может, я ничего-то не понимаю, бохуш дац. Гина-кх вайн нохчашкахь дукха болчарна. Тата, аса-м вай дуьйцучун, вай дӀагойтуш, дӀадоьдуш, хьан до экран тӀе даха, вай хӀорш хьайогӀий? ХӀун яьдин бел-беле? Хьан нана хӀун яьдин? Ши нана хӀун яьдин? Хьан йишица хӀун яьдин? Зударий а яхий, дӀайоьду хӀорш. Представь, хӀорш бусалба ю, ю хӀорш нохчи ю аьлла боху соьга. Шайн вари ден цӀенна алц яьттийла шу, Дела вазлора яц шу, цхьана нохчи тайпана хьакхийла. Вообще, просто шу цхьа хьаса нохчи тайпана хьакхабелла бац. Цундела цу нохчи истал дӀаяьлла хӀума хила йиш йоцу суна хаьа. Это. ХӀунда аьлча ас, и хьан нана хьан яхо волера, со сайн ненан сий беш ма вацара, со буях хьакх ю сайн нанна хӀу ала магош. Это. Иштта душча ма дуй, нохчочо шеца. Ас хьан йишина хӀума олучена иза ду. Хьан йоӀана хӀума олучена иза ду, хӀунда аьлча ша беш сан бан ма буй. А шу шайн зударий сий деш яц, шу убло, шу пайхамар и педофил. Шу и санна цхьана тӀохалевелла буйсех мет, дӀатаӀа мет, гайча хӀума хилчан шу буйх хьакхарчий ю шу. Шу пайхамарс лелина хӀара иза бид бац, хьан тӀе шичин, несин, миччана, берен. ХӀара шу обарална ублюдок яц ша пайхамар ю бохуш лелла йолу. Диббин ша ма йора йолу. Не, картин, ойла еш, кхин цхьа обычный адам беран тӀекхойчен буйх хӀума ю, пайхамар тӀекхойчен священный хуьлу кхин, хаза тӀекхойчуш тера ду кхин, да? Игры играть там. Нет, нет, нет. Решать нужного. Пайхамаро деш дерг са, Ӏийса, пайхамаро деш дерг са дерг священный хилча. И урамехь вуьйцуш лаьцна дӀа ца хьош цо, тел бо бидда а священный ца хуьлу. Иштта нийса кхетий со, Ӏийса? Кхетам бан бацара хили. Вай де, цхьа проблема яц, вай хӀинца хьовсарам ду, кху чохь кхетам хьайна бац. Хьо ваьлча тхо малхе дӀа олахь, де тӀе яккха, йо, дезар догӀу, вала тхо нах. Кху бу, Ӏийса, хьабийцал хьайн кхетам, я сом Ӏовдал варин, со нахана хьайн кхетам дӀабовзийта. Да, нохчий, жуьгтий вовшах леташ гича, жуьгтичуьнгахь вер вара ю. Вацар де. Ас жуьгтичун, цунна тӀехӀоьттинчун дӀабовшар бара. ХӀинца са ду-кх хьоьга хаттар. Нохчи бойучу хенахь жуьгти тӀехӀоьттина нохчи къомана. Хьуна дӀагайта видео ю, бух бу. ХӀинца ас хьан вежарий буй, хьан палестинцаш йий? Ахь сага а доӀа дан дезаш йолу, маьждиг чохь ракам кхуччен. Уьш гойту хьуна Путиница, Ельциница сацо ца деш. Царна и иштта ас олург дӀаала стаг йий? Алло. Охо, связь дӀаелла. Ас хӀинца хьуна жуьгти буй, жуьгти буй, уьш вай къоман тӀехӀиттар бух балабо, хьан бусалба вежарий ю боху, пришман догуш яц, уьш Путиница, Ельциница сацо ца деш гойту ас хьуна, Россия оьхуш, вай дойуш долуш, боьдуш тӀом болуш. Ас олург дӀаала доьналла дуй? Халиф, вай къоман цхьа да тӀе ца хӀоьттина, я жуьгтий, я эрмалой, я Ӏарбой, хьал дика хаьа суна и. Вайна цхьамма да со дуьнен чохь гӀо ца дина. Хьайн къамелан бух бало стаг вуй? Палестинчун хӀунда кхуьйцуш бу, Палестинчун? Оццул буьйхьа жуьгти буй, хӀара шадолу дуьне хьа лаьцна иза долу. Цаьрга саца ца ло Палестинчун тӀе кхуьйцуш берш, вот цунах кхетий со, Ӏийса? ИбрахӀим, палестинаш вайна дина долу доӀа ду-кх вай а дуьхьал деш, Дала гӀо дойла аьлла. Кхин тӀевхийтча цига вахана цхьа а Не, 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 не. Смотри, вай шиъ цхьана хӀуманна тӀехкхийтта, хьажал. Российский Федераци, цо вайн чу беттачу хенахь цхьа да тӀе ца хӀиттина вайн, а хьадийцарехь, окей, тӀе ца хӀиттина. Но гӀаьсти вообще слабый, цхьа мисканаш масара насиловать беш бу дуьнен чохь, вообще къа ду-кх церан, жуьгташ насиловать бо. Уьш эрмалош бо, шаьш вообще полностью хӀаллакбеш бу уьш. Но окху дуьнен чохь цхьа саг вайн тӀехӀотта ца вахь. Ткъа жуьгти оццул ша вега хьа а лаьцна, даже Марса а кхерина, даже Юпитер тӀехь беш кхерабелла Ӏаш болу, ша долу хӀокху дуьнен тӀехь мел болу, хӀара жуьгти кхоьруш латтош болу, жуьгти кхин болу нах кхерина латтош болу, как они допустили, чтобы за Палестину столько людей топило? Объясни мне это. Палестинчуьнгахь цхьа а вац. И багахь бу уьш берш цаьргахь со тӀехь. ВогӀа вон гӀо де. Вай де, хьо Европе, хьо Европе мел йолу ЛГБТ юкъе. Собар де, собар де. И багахь беш буй, вайна тӀехь буй, и багахь беш ма буьйцу ас, и Грета Тунберг хьуна корабль тӀехь еара хьуна Грета Тунберги, дас доӀанаш деш дуй, ваха хиъна багахь. Ца дуьйцу хьуна ас на деле, багахь и, дагахь и, мысленный, митингашкахь и, парадашкахь и, иштта буй хьуна тӀехуьйтуш цхьа а вуй. И хӀунда ца хуьйцу, и муха допускать деш? И тӀе поддержка вайна а ма йина. Цунах поддержка ца хуьлу. И тайпа поддержка хьуна ца йина. Айса, эхь хӀума я, и а дехьа цуьнца вообще, эхь хета. ХӀара къамелаш хьан доьзалш, цӀе доьзалш, хазар долуш ду хьуна, цхьа жима таг хила, Айса, эхь ду хьуна, цхьа жима хили таг хила, хотя бы хила мукъана хьажа. Халиф, сайн доьзал. Халиф, оскорблять ма ве. Оскорбление яц уьш, Мурад, бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду, цхьа жима таг хила ца веза. Цхьа жима таг хила ца веза. Ледар во я ледарло ю хьан ала, всё равно таг вац и, хӀума яц и, нийса ма дац иза. И цо хьан ала, дуьхьал ала, и заблокировать вийр ма вуй, и тӀаккха. Ас таг вац ца боху, ас ца боху таг вац. Вай цхьа жима хили хила боху, Мурад. Мурад, цхьа жима хила ма веза, эхь ма ду и нохчичун. Дела, Халиф, аса-м хьуна бакъдерг деза, хьо а нохчи ву, иза а нохчи ву, суна ца хаьа и мила ву. Но всё равно цхьа нохчичуьнга иштта къамел деш цхьа, всё равно новкъа доху суна. Оццул вовший. Суна новкъа до, нохчи ву ша бохуш, кхин тагал йоцуш волу таг вац, нахана юкъана 100 таган, 60 таган юкъахь йина. Кхин таг воцуш волу, нохчи мотт буьйцу таг хезча, суна а до, Мурад, новкъа. Со хазахеташ лелаш ву, абарде, Мурад, со са совдаьлла лелаш ву, я со цӀернаш совбевлла лелаш ву, я доьзал совбаьлла лелаш ву со. Со кхета хьоьх, хьо просто хӀинца, хьо цхьана хӀуманах дика ца кхета хьо, всё равно цхьана хӀуманах. Хьо дуккха хӀуманна тӀаьхьакхиъна хьо, но цхьа хӀума учитывать ца до-кх ахь хӀинца. И адам сразу кхета деза моьттуш дац хӀинца, вай санна сразу шадерг хууш кхетта со ала деза моьттуш. Хила ма ца деза вайн, хьо со вац сразу кхетта, Дела реза хила шуна массарна, шуна массарна Дела реза. Со вац со кхетта. Шуна массарна Дела реза хила. Ас юха тӀаккха бу Дала сий дойла, шу дене, нанна хила Дела реза шу кхиъна долу. Ас массарна а боху, Дала сий дойла шу де, нена шу кхиъна долу. Со вац со кхетта, дера вац. Амин, амин. Вай массо а да-нанна хуьлда Дела реза. Аса-м просто хӀума ца бара, хьуна хьехарш деш вац со. Бехк боккхуш ву, цхьа жимма собаре хилахь, всё равно мерза ду хьуна собар. Цо боккха пайда бу хьуна всё равно. Суна-м Ӏийса вогӀу меттиг боций хаьа вайна, юха а хьийзина хӀокху хьан ца веача. Ӏийсас-м ла а дугӀу хотя бы. Ӏийсас-м нана а ца хьехайо, Ӏийсас-м боьха хӀумаш ца деза. Ӏийсагахь-м и доьналла ду хотя бы. Это и доьналла ду кхуьнгахь. Ас бохург хӀун ду, Ӏийса, кхана Ӏуьйранна 10-цал хьайн факташ ялошехь, хьайна 10-цал бух балошехь, хӀокху чохь дуьйцуш долу наха хьайга дӀадуьйцуш, хьайна дӀагойтуш лаьтташехь, деррий ца деш, хьо хезар ма ву кху чохь бан, Ӏийса, эхь хетар ду хьайн доьзалх церан дуй, хьо къанвелла кхана, пенси хьаэца веаш, нохчаша хьайна луш долу пенси дуй, это хьуна эхь хетар дуй хьуна цу нахана юкъахь лела. Хьо вевзар ма ву, хьо аз царна хьан ур, хьо мила ву хуур ду, со мила ву хуур ду. Вай дийна ца хилахь, вай тӀаьхьенашна хуур ду хӀара, вай мила-мила хилла. Вай цхьа жимма шайна чохь доьналла хӀунда ца карадо шуна? Тагал ван, Дала таг ву аьлла кхоьллина вац хьо дуьнен чу, тем более нохчий ву хьо, бакъ долчунна тӀехӀоьттина вала везаш вац хьо. Халиф, хьуна хьо бакъ хета, хьо чӀогӀа уверенный ву. Со ца хета суна бакъ, со бакъ ву ма ца боху ас. Со бакъ ву ца боху ас. ХӀокху чохь шорта нах бу, соьга а ца дуьйцуьйту кху чохь харц дерг. Дела, хьо сан, Ӏийса, сан карахь цхьа хӀума дац хьуна, со кху чохь, хьо верг ву хьуна со кху чохь, со ма миччахьа дӀа а вой хьуна со, хьала а ца лато хьуна со. Хьо верг ву, хьо санна чу веана ву хьуна со кху чохь, Ӏийса. Ну, хьо наха бакъдерг дуьйцуш дуй, со царна тӀехӀуттур ву. Это улле хӀуттур, хьалха а вер вац, тӀаьхьа а хӀуьттур вац, улле хӀуттур ву со иза бакъдолчунна. Сийна цӀе хьо дуьненахь хьалаелла. Сайн тӀера онкар а кхоьллина, тӀера цӀока йоккхур елахь, хӀара уже вай ца хӀиттина, бакъдолчо кхин мила хӀуттур ву? Хьуна цхьаъ вогӀур ву. Туркаш богӀур бу хьуна, я гуьржи богӀур бу. Мила вави? А, шу дайша иштта дӀайолу хӀумаш ца хилла хьуна, Ӏийса. Шу дайша голубойшал дӀайолу хӀумаш яц хьуна. Цхьаъ вавеана эр ду хьоьга, Ӏийса. Шу денаг хьалаца бохуш берш уьш, шу уже охьатаӀош ду хьуна, Ӏийса, самавала. Шу дайша сий тӀе кхийдаш бу хьуна и нах, цхьамма объяснить дийр ду хьуна со стороны вавеана. Хьуна цхьаъ ван веза хьуна. Халиф, тхуна луьйш берш бац, цхьана хенахь хьо ма хиллий северное направление хьан маж яьккхина лелаш. Эцу хенахь иштта уверенно хилла, хӀинца дитина хетий? ХӀинцалера некъ. Вай, Ӏийса, со цу хенахь уверенный, со уверенный, со бусалба ву моьттуш. Со чӀогӀа, сайла бусалба цхьа а вац моьттуш лелаш вара, оказывается, со задним числом, ас Деле къинтӀера валар доьху сайн. Оцу бакъ волу Дела вуй вай кхоьллинарг, со иццал дӀабаьхьна со лелар. Со ца хилла бусалба, суна моттара со. Чу ша берш бусалба хетара. Халиф, ахь хӀинца хьалаьцна болу некъ кхана Ӏуьйранна изза ала дезар дуй те? А, и уже сан цунна шеко яц. ХӀинца ас сайн къамел юхадийр доций, со стопроцентно уверен ву. Ас и къамел юха оьцур доций. ХӀара дуьне дац, 8 миллиард адам бусалба хилахь, бусалба хир волуш вац со. ХӀунда аьлча иццал дӀаяьлла хӀума сан хила йиш яц. Иццал дӀаяьлла Дела хила йиш яц, иццал ублюдок, пайхамар яийта йиш яц со, ваша. Хьайн ишша долу хьайн чуьра йишина тӀе, хьайн йоӀана тӀе, хьайн цунца, хьайн ненан йишина тӀе, хьайн нана, представь, ишша долуш. Ахь цу тӀе пайхамар волуьйтур варий? Аллахо ваийтинера аьлла. Ас дӀабошур бара-кх цунна. ХӀинца сан чохь шиъ доьзалхо йоӀ дуьйцуш хаза дада вай, вай къоман йоӀ ю-кх шиъ чохь. 7 шо долуш, 13 шо долуш ю хьуна. И ша болу пайхамар сан неӀаре хьабаьхкича, ас вообще нахрен послать бийр бара-кх, уьш баийтинарг уьш ша. Со летар вара-кх царах, массарах, кхетий хьо? Ас цец бохур бара-кх уьш, Ӏийса. И сан доьзална тӀекховда царна дагадеана хилча. Ас дӀабошур бара-кх церан. Поголовно. Вай доьзалш иза пример шелур яц вай, вай эцу хенахь даьхха а дац. Ха, ничего себе, абарде, собарде, Абу Бакр Сиддикъ ал беза бу хьан доьзал буй? Дуьнен тӀехь ялсаманца кхаъ ваьккхина волу. Абарде, Абу Бакр Сиддикъ ал, Абу Бакр Сиддикъ ал еза ю хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана йий? Иштта хеташ ву уже. Вай, теш там секунда. Хок, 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 Ӏийса, предыдущий тема яц просто. ХӀара ша вай Кутаев гӀари, кхин полностью Будулак гӀари тӀе а ховшина, цхьа жима оцу коьрта чохь хӀун даьлла, просто хьажа дац, и муха, и хӀун ю иза, цу чохь сформироваться дина йолу тупняк яц, и цхьа жима иштта зашуьйлий телур яра те аьлла, цхьа хойтур яра ас. А, вистхуьлу, вистхуьлу, бля. Вистхуьлу. Хьажа, вот со кхунга хьажа а хьажий, юха комментарий йийр яра а кху видео. Раван Осман – влиятельная общественная деятельница ливано-сирийского происхождения, завоевавшая международное признание своей смелой позицией по ближневосточному конфликту. Раван выросла в оплоте Хизбаллы и была воспитана в духе ненависти к Израилю. Однако после переезда в Европу она впервые встретилась с евреями и начала изучать историю Израиля и еврейского народа. С тех пор она занимается общественной деятельностью в поддержку Израиля и стремится показать правду об этой стране арабскому миру. На этой неделе она выступила перед Советом по правам человека ООН, где открыто высказала свою правду антисемитам в лицо, критикуя арабские страны одну за другой. Вы возмущены войной в Газе? Я тоже. Меня зовут Раван Осман. Я наполовину сирийка, наполовину ливанка. После 7 октября я посетила Израиль девять раз и хочу свидетельствовать перед Богом и вами. Израиль не является проблемой. На прошлой неделе Израиль похоронил Шири Бибас с ее детьми Ариэлем и Кфиром. Но многим, кто указывает перстом на Израиль, лучше было бы взглянуть в зеркало. Я спрашиваю Катар, почему вы не арестовали лидеров Хамаса в Дохе и не потребовали освобождения заложников? Почему вы финансировали террор? И я спрашиваю Иран, почему вы отправляете миллиарды Хамасу и Хизбалле, вместо того, чтобы освободить свой народ, страдающий от угнетения и бедности? Египет, вы взимали с жителей Газы тысячи долларов, чтобы они могли бежать от войны. Как вы смеете читать лекции о моральной стороне изгнания жителей Газы? Иордания, почему вы отказались принимать жителей? Разве они не ваш народ? Ливан, вместо того, чтобы обсуждать политическую роль Хизбаллы, объявите Хизбаллу вне закона. Сирия, если ваш новый президент искренен в своем преобразовании, я прошу его вернуть тело Эли Коэна, израильского разведчика. Прошло шесть десятилетий. Позвольте вдове похоронить его, прежде чем она умрет. Хамас глумится над мертвыми. Будьте более достойными арабами. Будьте более достойными мусульманами. Спасибо. Вот прокомментировать де, хӀинца хӀун хета хьуна иштта примерно? Цхьа хӀума а ца хета, цо дуьйцург, аша дуьйцург цхьа школа хета суна. Дуц веш дуц. Шаьш тӀелацийта Европехь дуьйцуш ду, Израилегахь ца хилча тӀе ца лоцу гуш. И вообще Ӏовдал ойла ю хьуна, Израиль, хӀокху чохь ган ма го хьуна цхьаберш, полностью антисемитские настроенеш топить деш бу. Кхуза хьабаьхкина, короче, хьийзаш болу офицерш буй, Кутаев гӀеран, Тузик гӀеран, кхуза Европехь устроиться дина Ӏаш болу церан полностью антисемитский тема чу тухуш, и бакъ ма дац иза. Кхузахь цхьа тӀелоций, дӀалоций, цхьа личный, цхьа устройствон бахьана и дуьйцуш дац, цунна бахьана и доций хаа ма хаьа хьуна. Зачем харцдерг хӀунда дуьйцу? И зуда ца го хьуна Ливанехь волчара хӀун дина, Египет, массо а пачхьалкхехь долу хьал хууш, и чӀогӀа курсе ю. Язйина шен дӀайоьшуьйтуш ю. Ну, язйина подготовиться ма дой ша, деш долу къам. Вукхара ваха а хиъна цу чохь дуьйцу, Израиль критиковать деш Ӏаш бу уьш. Иранча бу, Ливан ю, Сири ю, Египет ю. Верса, Иордани, ша верг цига Ӏаш ма ву уьш, уьш критиковать Израиль, цунна, короче, санкцеш етта бохуш, оцу ООН чохь Ӏаш бу уьш, кхетий хьо, церан, царна пӀелгаш Ӏуьттуш. Ткъа хӀокхо бан, аш шайн цӀог хӀунда дой, бан? Она ваха а хиъна, она объясняет, шайн цӀога а ца дой, ша, вы миллиарды, Иран, вы миллиарды платите Хамасу, зачем у вас самих народ страдает вместо этого? Шайн къоман пайда ца беш, вы миллиарды платите Хамасу, и их чухоьхкуш бу аш цу Израиле. Она даже подтверждает там, что Хамас, вот эта организация, за которую наши будулаки почему-то топят, она спонсируется через шиитов. Я уверен, что это русские спонсируют, но через совместно с Ираном. Иран тоже там складывается. Но русские тоже там, русская рука 100% там просматривается, потому что на день рождения Путина атака на Израиль, она чёткий сигнал Америки, мировой общественности западной, что вот Украине, короче, поддержки чуьра ца соцу, оха хӀокху Израиле дӀайошар ю, иштта Хезболла чухохкар ю, Иран чухохкар ю, оха кхузахь сийна цӀе хьалатосур ю шуна. Чёткий посыл ма ю на день рождения Путина. Но это чуть-чуть другая тема. Ас просто дуьйцург хӀун ду? И Иран, и Египет, и ша йолу уьш цига ваха а хевшина Ӏаш йолу Египет, вы взимали по 1000 долларов. Ты знаешь же, что они беженцев не пропускали? И люди им тысячи долларов давали, шайн территори тӀе дехьа бохург. Харцдерг ма ца чу. Ибрахим, ас дӀаволалуш ма аьлла, цхьана дас гӀо ца дина царна, и вайна хууш ду. Шайн дозанна дехьа ца бовлийти, эс керста наха даже яийтина гуманитарный помощь дехьа ца йоккхийти, и дерриге хӀокху дуьненна гуш ма ду и. Ас и ца дуьйцу. Ас простой къам дуй Палестин, бойуш болу нах буьйцу ас. Царах къахета, сан Хамасица кӀезиг бала бу. Простой къам, простой къомиг къа ду, къамел дац цу тӀехь, иза ца дуьйцуш ма дац вай. Простой къам, цигахь де, и пал кегош. Собар, собар де цкъа, собар де цкъа, Ибрахим, цхьа секунда юкъаяккхар бехк ма билла. Ӏийса, простой нахана сагатдеш ву бахьара хьо, къа ду бахьара церан. Къа ду бах, бераш ду дойуш. Вайн гуш ма дуй, съёмкаш гуш ма ду. Ладно, хорошо. Оцу Хамасо чу а яхана байина болу зударий, бераш израильский, церан дуй къа? Бехк боцуш веллачун любойчунна ду къа. Цхьа разница яц, мила велахь. ТӀаккха иштта и цара динчунна а са хӀунда ца гатдо аша тӀаккха? Вот и нийса лаахь. И нийса лаахь, Мурад. И вукхарна цара чу бекуш хенахь, цигахь а хьо вистхиллехьара, как гуманитарий. И ма ю хӀара ша йолу проблема. Например, Грета Тунберг, хӀунда цига ма йоьдий, хӀара дебилаш буй кхуза, Европехь охьа а хевшина Ӏаш болу. Они говорят, вон все за них заступаются же. Во, вай хӀунда ца дуьйцуш ду, туда-сюда. Посмотрите, Роналдо там, цхьа хӀунда дина, этот, тот. Цхьа разные известные личности, цхьа плакаташ оьцуш разделить ца динера. Одни израильские поднимали, одни палестинские. И они на них ссылаются. Просто проблема, хьо гуманитарий валахь, когда ты защищаешь права и свободы людей, ты должен всех защищать. Вот недавно, когда в Сирии расстреляли алавитов, христиан, ас хӀинца дӀагойту хьуна кху чохь и съёмки, кху чохь дӀагойту хьуна. Валли, да закончите, тасвек Ибрахима, ас аьлларг. Суна хьо кхара, оцу палестинчашна кхара тапить дичи суна. Цхьа а хӀума хетар дацара хӀокхаьргахь адамал йолуш хӀорш балхьара, адамал, шайн адамалли царна йолуш царех къахеташ балхьара суна новкъа догӀур ма дацара. ХӀорш ша хьуьн религи тӀе а тайна, акхалла ю хӀокхаьргахь, ега кхетий хьо, хӀинца оцу Израиле чу а бахана цара йина йолу и къизалла яц, оцу зударийш, бераш тӀехь цара динарг дуй, и насиловать беш, и дийна болуш а, багош а, ирча эхь ма ду цара церан зударийшна, бераш тӀехь динарг, оцу Палестинаш чу а бахана. Цхьа нохчичо и хӀума осудить деш хезна дац суна вообще, хӀара вай доцург, хӀара хӀокху чохь берш боцург. Цхьанна меттехь, тӀаккха оцуьнца гуш ма ду хӀара. Религи тӀехь буй. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر خمسة. الله أكبر خمسة. الله أكبر. الله أكبر. كتائب الأنصار. الله أكبر. الله أكبر. هذا التاريخ، إني أول قتيل أنا أقتله. أول قتيل. هات سكينة بس، هات سكينة. هات سكينة. هات سكينة. هات سكينة. هات، هات، هات. أنا، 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 أنا. بالله عليك أنا. بالله عليك أنا. أنا، أنا، بالله عليك أنا. الله أكبر. يا الله، يا الله. Гуманитарий, мича вогӀу хьо, Ӏийса? И санна долу хӀума осуждать И хӀума ган а гуш, и цигахь, и Аллах яц хӀокхеран, цунна цӀе йоккхуш гинчул тӀаьхьа йоккху цунна цӀе ша, шен кийрахь дог дерг вац цо. ХӀинца, вообще, хӀинца, окхо гойтуш йолу халиф, хӀинца окху ИбрахӀимас гайтина йолу съёмкаш, уьш вообще самый мелочь ю цигахь, самый мелочь. Самый слабый. Цара берах болу зударий а цхьаьна гайнаш этӀа деш, чуьра бераш хьадохуш, кегий зудабераш, изнасиловать беш, и къехь де ду цара динарг, и дуьненна дӀагайта, и съёмка даже, суна хьаьтрехь, и Палестин ша берш бойур болуш хӀокху дуьнено, оццул боьхалла ю цара йинарг, кхетий хьо? Иза, уьш байарам ца, со шаьш бусалба ю мел бохуш яц, уьш ас дуй бу, ас дуй бу, хӀорш бела а боьлуш, гӀад а оьхуш бу аьлла цара и дина долу хӀуманна. Кхетий хьо, хӀунда аьлча оцу религи тӀехь поехать дина. Со 100% уверен ву-кх ахь дуьйцучунна, суна сайна хезна ду-кх и къамелаш. Аллахо кадоккхийла шу, Аллахан лоьмаш, Аллахе мухӀнадин муджахидаш, Аллахо аьтто бойла шу бохуш, кхара яздина комментареш гина ма ву со. ТӀаккха гой хьуна хӀинца, халиф, примерно боху ас, бусулба дин хуьлий, без разницы, любой религи. Те хӀуман бераш дойуш, зударий бойуш, цул а боьха хӀума дуй, цул а дӀадаккха дезаш, катоьхна хӀокху дуьнен чуьра с корнями дӀадаккха дезаш, цул боьха хӀума дан а дац, цул кхераме хӀума дан а дац, Делан цӀе а йохуш, зударшна бераш тӀекхийдаш волу стаг вуй, и хӀума къобалдеш волу стага акхаро ю иза. И акхаро ю, цуьнан коьрта чохь цхьа а хьекъал яц цуьнан, адамалла цуьнгахь вообще яц, адамалла юй. Со кхетар вара хӀокхара. ХӀан-хӀа, и хӀума ас къобал ца до, и палестинаш да, и хьаъан да, Делан цӀе а йохуш, иштта боьхалла бусулба динехь хила йиш йолуш яц, я это не признаю. Со Дера юкъ, дера хила йиш ю, собар до, собар до. Не, ас боху ду, кхари, эллехьари, кхара тахана палестинаш защищать дичи новкъа догӀур дацара. Церан ала йиш яц, хӀокху хьадис ду. Сахих Бухари, это книга джихада и военных походов, аьлла яздина, 2782, 3090 включительно. 146-я глава. Нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей и женщин. 3012. Сообщается, что Асаб бин Джассама, да будет доволен Аллах, сказал: «Однажды у пророка, который проходил мимо меня в Абве или в Ваддане», уж тӀелет, да бешан бол, да, тӀелет меттиг непосредственно ялош. В Абве или в спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети. На что он ответил, а педофил, ляцкай, пайхамар бохуш, лело, цо хӀокхунна делла жоп хьовсийша: «Они принадлежат их числу». Кроме того, я слышал, как он сказал: «Заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланнику», Музаммаму, педофилу. Это шайн хьакъ долу хӀума дуй, и дукха мегаш доцург. Это. Халиф, суна ца хаьа, и пайхамарс бехна а ца хаьа суна, и ца бехна а ца хаьа, я не знаю этого. И хилла а ца хаьа суна. ХӀара хьадис тӀелоцуш вацахь, бусалба вац хьо. Не, аса-м боху ду. ХӀара хӀумаш яздина болу нах буй, уьш боьха хӀумаш юй хаьа суна, стопроцентно боьха хӀума ю и. И латто дӀа а оьцур йоцуш боьха хӀума ю, и хӀумаш яздинарш. И цхьа а дин дац, Делера, тем более, хила йиш яц. Цо хӀун боху, Мурад? Он говорит, что официально, достоверно в этой идеологии прописано, что убивать многобожников, от чего погибают потом женщины, дети, это по кайфу. И алваллис просто. А так, да, ас цундела ма боху, и цхьа а дин ма дац, и боьхалла ю. Это и далахь иблис дуй, оцу иблисигара цуьнан некъ бу-кх иза. Стопроцентный цуьнан некъ бу-кх и. ХӀунда аьлча Дала оццул боьхалла лелае, и бохийла дац. Это невозможно, ша кхоьллина долу хӀума дуй, цуьнга кхечу хӀуманна тӀехь и боьхалла е бохийла ма дац. ירו עלינו, יש פה אנשים דחופים. יש איומים ואז חדירה של מחבלים. ХӀинца го, иштта зударшций, цхьа вообще, цхьа пискарикший бац, ва шаьш мича кхаьчча а ца кхеташ, цхьа простой, вот, жизни, короче, я тоьпаш еттар, я цхьа хӀума ца хууш болу. КеръягӀнарш видео яц хьоьга, ИбрахӀим, и керъягӀнарш йоьлхуш, цӀийш ерзина евлла, Ю, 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 и гайта, и гайта, хӀума дац хьуна. Пайда боцуш ю иза. ХӀума дац хьуна, гайта, хьажа ца оьшу вайга араваьллачарна, да, просто уьш хӀу ю хаьа дац. Уьш хӀу ю хаьа ма дезий. Шаьш защищать еш, хӀу ю хаьа деза нахана. Ца сорни хьахар. Аллаха лоьмаш гайта веза. Ибрахим, иштта бохуш берш бу. ТӀера хачеш ях, тӀера хачеш ях, охьаховшучун юкъарш, хӀара битта елла ши хьа а лоьцу жуьгташ. Йо, уьш елха муха велха, Аллаха лоьмаш гайта а доьлхуш. Дукха чам боцуш ву Мурад, да, вехна полностью ерзина. Хьагайта хӀума дац, Ибрахим, хьагайта ца оьшург, аравер ву. Чуьра просто хаа деза, уьш хӀун ю дац, уьш зударшций, берашца бен, кхин хӀумаш йоций, хаа ма деза нахана, мел къонах ю. Кхин беш там, я не знаю, чӀогӀа оьзда йоцуш ву ролик, шайн телефон чу. Бусалба дин хьакхалуш долу цхьа хӀума дац оьзда доцуш. Уьш-м къинхетаме бу, Ибрахим. Къинхетаме бу жуьгтий. Уьш ю-кх уьш, нохчаш оццул къизалла тӀехь еш я, нохчаш ца лелина, ца цӀийзина, хӀорш гуш ю-кх уьш, Ӏад Ӏоьхкуш я, цӀийзаш ю-кх уьш, боьрш йоцу пхьагалш. Машалла, цхьа хӀума тидам бина аша, Аллаха лоьмаш, Делан лоьмаш бохуш тӀе а даьттина. Амма Аллаха берзалой, Делан берзалой ца олу, ца олу. Даже олуш а серьёзно дац и. Оцарна шаьш а ца олу. Борзиг кхочуш акхаро суна гина а яц, пока суна со кхетта а вай дайша хӀунда хаьржина. ГӀикъ дӀа ца боккху, шен са дац, шен са хьалдолуьйту борзо. Кху чохь вуй Ӏийса, хӀокхунна оценка ло. Ӏийса санна беш хӀокхунна оценка ло, шен хала до. На день рождения Путина дина ду шуна дерг а. Там ещё ГРУ, спецназ. يا عمي لا تصور، يا عمي لا تصور، لا تصور. يا عمي لا تصور. Вай радио Маршо дӀаяйта волуш ву. ДӀасасхьа ма гайтара. Омулек! يلا، ما بيقوم. Туппанан жижен бела маса. أسرع ولك! أسرع! لجوا، فوت، فوت، فوت لجوا، ركض. فوت لجوا. الحرب جاءت بلحن الرصاص، ونسقي الهدى ذوي دماء الوريد. أكبر، الله أكبر، ده الساعة 0 بجبلة. شو لا. هلا هدول الكفوف تعرفوا ليش؟ هم يوقفوا لك هدول مشان هذا مرة تبعتوا. Оцунна оценка лур яра, Кху чохь Палестин ши защитникаш бац. Аша оценка луш яц, Ахьмад, да, Ибре. И нохчийн къоман тӀехь. Огромное извинение за то, что вот эти съёмки жестокие обезьян, вот этих людей, которые ещё не эволюционировали до конца. Огромное извинение, то есть слабонервных тоже предупредили, и потому что жестокие вот эти съёмки, они неприемлемы. Цаьрга хьажа а ца ло иштта. Суна хала ду цаьрга хьажа там. Просто и чисто, чтобы ознакомиться с вот этим, с их характером, с этих людей, с их дикостью, короче, да, для этого просто, чтобы узнать, что царех хӀун долуш хуьлу цунна, хотя это жестокий вообще, сийна цӀе ю-кх иза, просто хьо цу гӀуртиг хьоьжуш а, и цхьа коьрта чохь буьйса хьан ю-кх иза. Шо даьлча, 10 шо даьлча, да? Ибра, иза Ӏам тӀе тухур дара суна. Да. ХӀинца и байинаш буй, и байина цу тӀе хьагойтуш берш, это там алавиты, христиане, вот сирийцаш буй, хӀинца обезьянаш, да, цигахь Россиял дӀабуьйлабелла и движение. Вот и гуманитариш бац, если бы они и это осуждали, и когда чеченских детей гасят, и когда курдских гасят, и когда еврейских гасят, когда ты все вот эти вот осуждаешь, все моменты, всё насилие, всё вот это, тогда ты гуманитарий, да, это уже понятно, всё, этот человек занимается правозащитной какой-то деятельностью, как Грета Тунберг и так далее. Это уже непредвзятое там отношение, антическое и так далее, или какое-то будулайское. А когда ты этих оправдываешь, которые до декъеш тӀехь къийса а луш, декъе насиловать деш, декъе нахана тӀехь хехка а луш, бераш а, зударий подряд ваха а воцуш, этих оправдываешь, а другую сторону, вай цигахь бераш ма ду, зударий, а хӀорш бойуш хьуна, нийса ма дина шуна, бакъ дина шуна, хӀун а дина, дина. Тогда ты уже полный мудак, дебил. Понимаешь, когда ты оправдываешь одну къизал, а другую поддерживаешь, тогда тебе надо обосновать хьан коьрта чохь цамгар, хӀун цамгар ю вообще? Что с тобой произошло вообще? Ибрахьим, цу тӀе толур дара суна, и хӀума ша дерг, и цара леллинарг лела, вай къоман тӀехь лела а дина. ХӀокху Европе хьаяьккхина ублюдкаш ю шуна. Шорта. Это шу иза лела а дина. Ала мегар дарий иза? Вот хӀинца хӀара бу бохурш барий, хӀинца жамаӀат юкъехь эр ду-кх вай до лакха волче. И хьехамаш, и кхетамаш, и ойланаш йолуш нах бара-кх цигахь. Урс хьакхий, пайхамар урс хьакха аьлла, хӀара дан деза, важа дан деза. Вот и хьехамаш беш, нохчийн юкъехь и хӀумаш хилла дац, нохчийн кхетам ша болуш. Но вот эцеран влияние подверженный волу стаг варий, и хьехамаш цигахь урс хьакха деза, хӀара деза бохуш, эца и бусулба дин, эца и Ӏарбой боху, эццера хьадоладелла, Нохчийчохь цкъа урс хьакха дезий, хӀарий бохуш, цхьа а тамашийна. Акхаро наха ца хьакхало-кх вай урс. Хьакхор дац. И хьехамаш буй, вот иштта цигахь хьахеза дац. Вот и бусулба наха бен иштта и хӀума леладойла яц. Нохчашка и лелалур дац, но тахана нохчийн юкъехь хӀара хӀумаш йойла-кх вай. ХӀинца сийсара цхьаъ йоьшуш ву со. Эхь ца хета, муха тешар ву? Иштта вай пайхамар Магомед, короче, шен умман тӀаьхьа богӀур болу нахана эцеран къанош сагатдеш, гӀайбана воьлхуш хила бохуш дац. Хьажахь, и туьйранаш язъеш, Магомед хӀара ву хӀора дийнахь эзаршкахь арш йохуш нах бойуш лелла волу Магомед. Шен нахана сагатдеш, цунна моьттар ду, цунна хууш хилла хӀокху хӀара мел умма хир ю, нохчий бусулба хир бу, мел сагатдеш, гӀайбана воьлхуш вара бохуш. Вот и туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу-кх хӀара нах бац. ТӀаккха хьо муха тешар ву эцу туьйранах? И цхьа газа ма ю, вахи, и Магомед, и дин цӀандан гӀерташ, и туьйранаш дуьйцуш Ӏаш, муха теша Магомед гӀайбана воьлхуш хила бохуш, а? Арш хьоькхуш лелла волу стаг хӀо тӀе а леташ, схьа а леташ, воьлхуш муха хила хир ву, шаьш ойла еш? ХӀара нохчий бу-кх и туьйранаш язъеш Ӏаш дац. Вот эца иштта волу нохчичо и хӀума дийр ду, хӀунда аьлча и Магомед тӀаьхьахӀоьттина волу дела. ТӀаьхьахӀоьттина воцуш волу стага нохчичо и дийр дац, хӀунда аьлча и боьхалла тӀаьхьа ца хӀуттуш аьлла дӀаваьлла волу нохчи варий, хӀара боьхалла ас лелор яц аьлла волу стага, и харцо лелор яц, цундела дӀаваьлла ву эца боьхалла юкъера. ХӀокху боьха нахана юкъехь, хӀара магометанаш бу, хӀокху юкъехь ас дан хӀума дац, хӀара боьха хӀумаш юкъера дӀаваьлла, хӀара соьга лелор дац аьлла дӀаваьлла стага и хӀумаш дийр дац. ХӀара хӀумаш хӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш хезна а вацахьара, гина а вацахьара, хӀорш урс хьакхаьчча ма хьакха баьхха со вацахьара дуй, ма хьакха баьхха вацахьара со, ас и дуьйцур дацара. ХӀокхеран хьехамаш буй, хезна ма вуй со. Вели шуна со. Ветеран марша вогӀийла. Муха ву? О, ИбрахӀимс хӀотто ца лууш, я хӀоттам йира и ролик. ЧӀогӀа къизалла, чӀогӀа. Ой, Степан, дог слабо деш, бусалба дин ца дезаш. Да, да, там было предупреждение. Бакъдерг хӀинца шорта хӀума гина сан бу со. Ну, эцу картине хьажа чӀогӀа хала дара, но главное, что Ибрахим предупредил. Бусалба дин ду хьуна, дезахь, ца дезахь, Степан. Нохчий иштта бусалба бу бохуш лелаш ма бу. Степан, и ма-дарра гайта а гойтуш, хӀума ца хилча, хьан цӀе, сан цӀе бехло цигахь. Хьо со юкъа Ӏуьтту цигахь. Нохчий мел беш иштта бац шуна. ХӀунда аьлча шайн бусалба дин иштта далахь, хӀара цхьаболу нохчий иштта бац шуна, хӀара гойтуш ца хилча, а то вай массарна а кхочу и. Хетий, хӀара цхьа хӀума хала далахь бай, суна мел хала ду. Суна-м хьалха и съёмкаш гинера до, йоӀана етташ, хьийзош, юха йуьйшуш хӀумаш. Бер, беззащитный бер дац. Ирчехь ма, бусалба динехь мегаш ду-кх уьш, бусалба нах ма бу лелош уьш. Бусалба нах лелийна ма ду цара до, Магомед волчун лелийна хӀумаш ма ду уьш. Цхьа а изменение хилла ма яц, дистхилча. Ветеран, представь, хӀинца хӀокху чохь дуьйцуш долу, может, я ошибусь, со Ӏилма долуш стаг вац, не учёный в исламе. И 4.24 дара или 24.4 дара. Цу хенахь тахана оццул къизалла йолу, цу хенахь мел къизалла хилла хир ю цигахь. Мел онда ду. Аллахо аьлла дац, цхьа сагахь вийча, ахь ша долу дуьне чохь мел волу адам дийна санна хуьлу хьуна олу. Цхьа саг аьлла дац, Степан, цхьа бусалба стаг аьлла ду. Кхидолу адамаш хьайн ма луъу дайа йиш ю. Именно бусалба стаг вийна йиш яц. Да, да, именно бусалба стаг ахь ву и, именно Аллах къобалвеш, пайхамар бакъвеш волу. И кхидӀа берш хьайн лахь тысячами, десятки тысяч бай йиш ю. Нохчичун тӀом боцчу, нохчичун коьрта чу хир ду. ХӀунда аьлча хьан махкахь тӀом боьдуш хилча, иза гӀазкхичо мирный стаг хьалоцу, тӀемало юьйцуш вац. До молодёжь хьалоцу, кхиниг хьалоцу, дуккха нах карах бара-кх вай. Нохчичо хӀун ойла ю, деллахь, ша деш долу хӀуманна тӀехь. И урс хьакха, эц гӀазкхичун урс хьакха ваха кхоьссина, съёмка а йина, и хӀума хала хӀума ма дац, и цхьа вообще боьха хӀума хила езаш ю. Ахь мел деш дерг? Эц салтичун дуьхьал нохчий хийца йиш йолуш ву хьо. Ахь цунна урс хьакха, съёмка а йина хӀума дича, эц нохчий къам бехдеш, кхин тӀе зе деш ву хьо, но и акха хӀума ю. Эцеран хьехамаш ву, хӀара Магомедс хьаькхна урс, цо вайга а хьехна аьлла, керста стагана урс хьакха деза бохуш, и хьехамаш беш болу нах бац, уьш до дин дойуш болу нах ма бу хьехамаш, хезна ма ду. Вот и нах, и дин дойуш, и хӀума хьехамаш беш волу стаг, цуьнга ладугӀуш волу стагехь цуьнга хӀун боьха хӀума, цо тӀем тӀехь хӀун лелор дац, хьовсийша. И хӀумаш ма ю ши ладуьйгӀа, оккхал мажа ваьшшина лелаш, и бераш, уьш дойуш, хӀара хӀумаш ма ю. ТӀаккха хьоьгий, соьгий хӀун олу? До, бусалба нах боьлхачеран воьлхар ву, уьш боьлча воьлур, хӀан-хӀа, воьлур вац. Со эца боьха хӀуманехь тера вац. Цундела аьлча до, хӀокхаьрга цхьаьна чу тоьхча хаза хеташ, хӀокхарна тоьхча воьлхаш, хӀан-хӀа, со иштта лелар вац. Аса сайс ойла йийр ю. До, аса шайна вовши чу ет, цхьа ет, хӀа, да. Ветеран, хьажа, цхьана хенахь Мухьаммад пайхамари, ну, сподвижники его, они же у христиан прикрывались, защиту там нашли, в Йемене, по-моему, если я не ошибаюсь. Со хӀинца бе хӀара кего волавелла вац. 20 лет, 20 лет. Эфиопия, Эфиопия. Эфиопия, не Йемен, не Йемен, бехк ма бел, Эфиопия. Хьажа. Эфиопия хилла, Эфиопия хилла. Ибрахим, ветеран, хьажал. Ой, цу хенахь, когда на грани стояла вся эта религия ислама, они защиту получили у христианского царя в Эфиопии. А тахана керста саг ве, ши керста саг вийнарг ялсамане кхочур ву бохуш хӀумаш хезна суна вай цӀахь. И как это вот получается? Получается как-то несправедливо, мне кажется. Шен Маккахь беспредел ца лелийча, Медина вахана иза, Мединахь жуьгтий хилла, шайн ремеслаш йо, хӀумаш йо, шайн бехаш, аш цаьрий тӀелаьцна цара, тӀелаьцна-кх цара, хотя могли бы, кхунна уллехь ницкъ ца хилла, ма ца хилла. ТӀаккха шен ницкъ потихоньку гӀовш бетташ, грабить деш, тӀелеташ, схьалеташ, тӀаккха и жуьгташна хӀун дина хаьа? Юха аьккха вахана кхин Макка шена вовшах ма кхеттара. Цундела хьала беспредел лела ма ца яйтина цунга. Цхьа а хьанал, хьарам хӀума къестийна стаг ма вац вайна, хууш ма ду. Цо мел дерг тӀелеташ, схьалеташ, нах хьийзош, бухкуш, цӀий Ӏенош лелла волу стаг гӀайбанча воьлхара и бохуш дац, шен умман сагатдеш долу, тӀаьхьабогӀур болчарна цара летор долу къинош бохуш. Вай тӀетаьӀа цӀий Ӏенош хилла волу стаг вац, бӀаьргаш дӀа а ца боьлча, дӀа а ца къовлуш дуй, дӀа а ца воьрзуш, эца хьежа алуш арш хьекхна волу стаг вац, юкъ йолу нах бекъа а боькъуш. ХӀара цхьа нохчи ю боху, гезаре, цунах лаьцна и туьйранаш а дуьйцуш, эца туьйранах муха тешар ву, цхьа газа юй дуьйцуш йолу, хьо цул эца газал оьшуш хила веш ма ву, цхьа газа ма ю вахи, хьуна и туьйранаш а дуьйцуш. Хьуна и газа юй, хьо нормальный стаг волу дела, хьуна и газа юй, Когда мы слабые, мы принимаем от немусульман. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его ижар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй кто-то тронет. Со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Хьажа, получается, что хьайн дан эшна хайн, ты пошёл, ну, лицемерие, предательство, потворство. Сразу пример ялон. Сразу пример ялон, Степан, аттали. Окейрар яц имам Шамил бо, петух. Эц кӀега мер беттан суьйлаша яьккхича, нохчаш тӀелаьцна кхе. Нохчаш тӀелаьцна, ара иштта ер, ху ялата адам юкъара. Йо, не цу ю, ша санна хьо кхе педофил яц, пророк ю бохуш лелла Музамман. Сас. Цо санна шен ницкъ буй, цу юкъара корта дӀабахь, нах вовшах тоьхна. Юхане, вайн юкъара нах байа а волавелла, Аллахьан закон хӀоттош ю ша. Простой пример ю хьуна. Реинкарнация пророка педофила Музаммама Сас. Это, тахана ас хьуна юхане цу тӀера сразу реинкарнация яьлла хьуна. От педофила к педофилу. Юхане сразу, эца, яц, имам Шамил бо, петух тӀе дӀайигго я, Музаммам тӀе. Иц мо, хӀара йи, Шамуэл яц, имам Шамуэл. Цунна тӀера сразу Ахьмад-Хьажан тӀе яьлла ю вай реинкарнация. Иззаг ю хьуна иза, потом к его сыну, потом и дальше хрен знает, на кого это перейдёт реинкарнация. Иштта хьадогӀуш ду, а хӀаллакьхуьлуш дерг къам ду. Это? Хьажа, хӀокхунна хьаьнгара хьакхечу реинкарнация? Оценка ло. إنسان، الحمد لله، وقت صلاة أصلي، وقت صوم أصوم، الله يغفر الذنوب ما دون الشرك. ها، معي في هذا الموضوع؟ يغفر، بس أنا معك. هل هذا شرك؟ شوف إليه. أنت بتموت على العود ولا على القرآن؟ على القرآن. إذا أكثر وقتك خله على القرآن. زين، ها. يلا. ولا تسعنها. أنا أموت على القرآن. نعم، جزاك الله خير. يلا، ها. جزاك الله خير. До цхьа жимме чо волуш, танцор дийста. Цхьа проблема яц, сайн хьадис ду хьуна дало, пайхамарса именно праздник долчу шен законно шен флейт йогӀуьйтуш, пророко со муха даьӀа ас хӀинца гойту шуна, и шун тӀаьхьа юьлуш. Не, оцун реинкарнация яц, и жимме чо цхьа гитара каг богӀира цхьаммо. Версия бов ма биттина. Оцун чурниг чу елла моьтту. Собар де, собар де, Степан, хьадис. Собар де, хьадис доьшуш ву Степан. Хьо хьажал праздник дон дӀадоьдуш. Сахих Муслим, книга молитв двух праздников, глава о исключительном позволении игр, в которых нет греха, ну, дни праздников. Дальше едем. Вот перевод хадиса Сахих Муслим, 2061 на русский язык. Ара вообще перевод дина дац шуна. Само приход и ю шуна. ХӀара хьадис перевод дина дац шуна на человеческий язык. ХӀара инопланетян ши, а без мотт ма бу яра, ялсаманехь хир болу. Хишам передал от своего отца, от Айши, да будет доволен ей Аллах. А пришман долх дац хир Айшат хунгар. Со вистхуьлуш ву цхьа дис ма, вовше дога ду шуна. Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, вошёл ко мне, а у меня были две девушки из числа ансарок, ансарок. Да ладолаш, ара шайла бер гӀовш тӀехь, и еш бо, Камасутра, шайла, шай, из яц шай, блядство, и ю дӀайоьдуш. Ансаркаш гӀовш тӀехь, садоӀуш ву пайхамар, которые пели то, что ансары говорили друг другу в день Буаса. Айша сказала: они не были профессиональными певицами. Это Шакира, иш санна ца хилла. Тогда Абу Бакр сказал: «Разве эта флейта, музыка шайтана в доме посланника Аллаха, мир ему и благословение?» Вопрос луш ву, представь, де хӀара Абу Бакр. А это был праздничный день. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «О Абу Бакр, у каждого народа праздник, есть праздник, и это наш праздник Мана». Это тхо садоӀуш ду, хьайн цӀа ца дойуш, ара ялохчуьра Абу Бакр аьлла. ХӀора народан шен праздник хуьлу аьлла шу педофилло. Это шу? ТӀаккха хӀара шайн педофил шайн цхьана метте а валли дӀайолуш, тхо а ду тхой праздник, зуда ялийначохь иштта барам боху. Вот и пондарчу валой. Это тезет ма дац и, цигахь нехан самукъадала дезаш ду. ХӀора народан шен праздник хуьлу аьлла шу педофилло. Шу педофил бераш гӀовш тухий садоӀуш хилла. Это ансаркаш балбой. А, ансарок. Не из числа ансаров, а ансарок приводил. Это Айшата хенара болу. Иштта деш гӀовш тухий. Царна шпаги, пайхамар садоӀуш волуш, флейта хилла дӀайоьдуш. Шайн ден дакъаш декъадараш. Это шу? Цундела шайн хӀара боьрш доцу дин тӀе тхо кхийдийта ца лаахь, тхо дайшший хӀуманна тӀе ма кхийдиш. Мы квиты, юьстах йовла. ДӀагӀо, дӀайило, Ӏарбой махка дӀагӀо. Оха шу ансаркаш юьйцур яц, шу педофил пайхамар юьйцур яц. Хетий? Шу тхо керта а даьхкина. Со, хӀинца представь, со, да, со кертахь волуш ву, огород оха шил бежни тӀе даьхна. Аша хӀун боху? Соьга йист ма хила боху, хьан да голубой шал дӀаяьлла хӀума боху. Шу пайхамаре царна и Ӏумар вац шу уггар чӀогӀа лечерг, цуьнца сан керта даьллахь, ас хотя бы масийтта дакъа охьадуьллур ду шу. Это шу, иштта хьал ду вай тахана нисделларг. ДӀакхаьчча вай. Охьадисса автобус, кхидӀа ца йоьду. Калин вал, каг белла ю, вал охьабоьжна ду. Бото, а ваьллехь вистхир ву со. Марша вогӀу, дан дика хила, Булат. Дика дехийла, марша мукъаш догӀийла, вежарий, йижарий. Ахь далинчу хадисан, Бото, хьуна важа хадис хууш хила дац, хадис аьлча, аят а ду моьтту суна. Абу Бакран хууш хила дац. Ша запретить дина долу хӀуманаш хьайна запрет ма де аьлла АллахӀо Мухьаммадина. Мухьаммадина муьлхха хӀума магадеш ду. Муьлхха хӀума. ТӀаккха ветерано дуьйцуш цхьана хӀуманна сайн ойланашка веллера, со лехна тек суна цхьанна меттахь ца хеза, Мухьаммад котаман урс хьаькхна аьлла, и меттиг нагахь елахь цхьа билгало йолуш, и хаза хаа луур дара суна. Цо ша Булат, хир яц хьуна, Булат, хӀокхеран хӀара яц, и Мухьаммад санна лелла йолу имам Шамил боху. Цхьана боевой действиехь участвовать йина яц хьуна и петух. Урс хьоькхуш берш, адамаш дӀа къизалла оттош ерш, и ислам, и хадисаш, и Абу Бакарс муха аьлла цунна шек ваьлла. Иштта и ца хууш берш бу, и ислам ца хууш берш. Аса ислам придумать дечара иштта лергаш тӀехула чекхболуш. Чекхбохуш, иштта мехий дохуш, иштта дӀахоьцуш бу и Ӏовдалш. И Ӏовдалш бу, и Ӏовдал ду и. Иштта бу. И мел гойтуш бу, и къизалла хӀоттош долу оцу роликаш дӀагайтинарш, изза Ӏовдалш бу. Оцу ислам тӀехь лелаш, оцу ислам, оцу Къуръан тӀехь и магош дацахьара, и дазийна а дацахьара, и хӀума лело ваьӀар вацара цхьаллий, цхьа бусулба ша ву бохуш волу стаг. И оцу тӀехь магадо дела, и долу дела, цара и лелош ду, оха дуьненна а уьш бойуш бу, уьш хууш ду. церан цӀерах, и церан буьйхал вай вайна тӀетесча, вай бусулбаш ду, вай шариӀатчикаш ду, вай эмират ю аьлча, дуьне цецделла, хьалий, хӀокху нохчашна, хӀокху гӀуртӀан юкъара арадахарна, арабовларна вай хазахетта ца болуш болу хӀорш, хӀара дуьне даьккха вайга хьоьжуш Ӏаш болу нах. ХӀокхара чӀаккха хӀокху тӀера конституци тӀера дӀадаккха дезар дӀа а даккхий, и конституци кхоссе дӀа а яхийта, тхо эмиратчикаш ду, тхо исламаш ду, тхо бусулбаш ду аьлла, шайна тӀе и буьйхал тӀетаса меттиг йоккху, дуьне цецдоккхуш. Изза и буьйхал ю-кх вайна тӀехь гуш йолу. Изза хьо иштта хилийла хьо, хьо мел гӀиллакх долуш, хьо вай къага а къаьга къонах хьо валахь, ахь хьо бусулба ву, хьо иштта, хьо бусулба ву аьлча, дӀадолуш ду-кх хьан гӀуллакх. Всё. Хьо дуьненахь хьуна хьо мел дика хетахь, хаза хетахь, и ма дац. Хьо дуьненан оьшуш долу хӀума хьоьга, хьо тӀелаца, хьуна тӀе ван, хьо бусулба ву хьо аьлча, дӀадаьлла-кх хьан гӀуллакх. Бусулба Къуръан доцуш, изза и достоверный учёныш, исламский учёныш вовшах а кхеташ, къахьоьгуш шерашкахь, шерашкахь къахьоьгуш оцу тӀехь вовшах а тоьхна, хӀара бакъ ду шуна, хӀара сахих ду шуна аьлла, охьадиллина долу хӀума ду бусулба лелош долу корта. Оцу коьрте хьоьжуш, оцу лелаш ву и Ӏовдалш. Оцу чу хьоьжуш а бац уьш шуна. Оцу хӀара ду шуна бохуш, шайн лерге мехий дохуш долу хӀуманна тӀехь дӀалелаш ву. Оцу тӀехь и долу дела. И буьйхал магадо дела. Болат, Аллаха теша ву йо. Даггара цӀена хьан аьлла. Аллаха. Степан, хьо коьртан дика вац мотта ду, ма бен, иштта. Оцу и забарш хьайолуш вац хьуна со, Степан. Аллахьех тешаш бу бохучарех бала хила Ӏаш ду хьуна ца го вай. Вайн тӀе оьтту долу хьол. Ас аьлларг дуй, сайна хеззарг ду, хӀунда аьлча иза тӀем тӀехь хезна ду суна. ТӀем тӀехь эцу наха дуьйцуш, цаьрца и къийса дезаш, къийса, цхьана тӀем, шина тӀем тӀехь цаьрца къийсар и дуьйцуш дуй. Цхьа кхечанхьа дуьйцуш хила яра дара, Нохчийчохь дуй, хьан чохь боьдуш тӀом болуш, и Ӏовдал дуй вайн, цунах бале дер ду, цаьрца къийса деза-кх сан, цара дийцина хӀума ду, ас сайгара дуьйцуш хӀума а дац, цара дийцар, цара алар, аьлла, иштта бах ас. Церан кхетам иштта бара. Цара силац иштта дора, эца Ӏарбоша иштта дийцора, цаьрга ладугӀучара иштта дийцора. Сайгара сан хӀума а дац кхузахь. Со кхета ахь аьлча, со кхеташ ву хьуна, хьуна ца хууш ахь аьллий суна, хаьа хьуна, ветеран марша вогӀийла. ХӀунда аьлча вай иштта ца аьлча, хӀара нах цхьа вайгара дуьйцу моьтту нахана дац, Булат, кхетий ас боху. Церан коьрта чохь хилларг ду-кх ас аьлларг, цара дуьйцуш хилларг, и цара и дуьйцуш суна тайна а дац. ХӀинца примерно баккха ас стагана урс хьакхалур дац соь, ас акхарочунна хьакхалур дац аьлла ву со. Ну, цара эццал сатесна дуй, хӀунда аьлча и кхетам буй, чу билча, эцунна сатесна хуьлу-кх церан. Цхьа кхин хӀума гуш ца хуьлу-кх царна, цунна урс хьакхар бен ца го-кх царна. И стаг хийца а хийца, кӀелхьарваккха хьовсур ду вай, хӀара дийр ду, важа дийр ду аьлла, и хьекъал ца хуьлу-кх церан, дац. Просто эццал и дӀабаьхьа хуьлу-кх церан корта бац. Вели со ма. Ас хьуна бехк буьлуш ца бара. ХӀара ца бац, просто хӀара цхьа нах буй цара, хӀинца вай хӀара аьлла, важа аьлла олу-кх, сайгара аьлла хир ду аьлла, сайгара ас и ца бах, ас сайгара хӀумаш дуьйцур дац. ХӀунда аьлча цхьа серьёзно хӀума дуьйцучехь. Суна хаьа, хаьа, суна вара. Ой, ветеран. Хьо кхеташ ву ахь бохучу. Ас боху иштта, иштта дуй, моьтту адаман, адаман моьтту и иштта оцу тӀехь и, ХӀара вай, Булат, эцарна дуьхьал ца тохахь. И цхьа кӀеда мерза вуьйцуш ву, и цхьа кӀеда мерза оцу имамаш дӀа а хӀуьттий, и шайга иштта и вийча, и баккъал, и иштта ду алий, шайн тӀелоцуш ма ду цара, шайн чулоцуш ду цара и. ХӀунда аьлча оцу дуьйцуш волчу оцу имамашех теша а тешна, дӀа чу а боьлхий, охьахуьйсуш ма бу и. ХӀинца хӀара деш а ву, хӀара деш а ву, хӀара къахьега вистхилла ву. Булат, ХӀинца эца и Магомед воьлхуш вара, буьйсанна воьлхара и. Шен эца умман сагатдеш бохуш, и цхьа хӀумаш дуьйцу юха, кхечой до гай тӀе, и букъ тӀе а летта, и чкъор мацалла бохуш хӀумаш дуьйцуш, тӀаккха и иштта и кхетам, и хьуьжарш хӀумаш цундела воьллаш бан, да, эца хьуьжаршкахь и туьйранаш дуьйцуш. Цхьана эхашара хьуьжарехь болх бина ас, и тренер аьлла ду, я цхьа бух спортзал елира. Но дукха балур бош хьал дацара цигахь. Сан хӀуманца эца болх беш болу нах гора суна, и хьуьжар хӀунда йиллина ю гуш ду, мел долу ма гуш. Аша цхьа воллуш ву-кх со, но и бераш Ӏамо гӀертара. Но ахь кегий дош дуьйна, да, эца беран хӀара кхин гай тӀе, и букъ тӀе летта дара чкъор мацалла. ТӀаккха велхара хӀара дара бохуш, ахь кегий бераш эца хьуьжарехь дуьйна, да, и хӀумаш чу дуьтуш хилча, юха кхано цхьамма олу-кх: «Э, и Магомед, да, хьуна муха ваьхна хьуна?» И дона нах хьийзош, бойуш, арш хьоькхуш, ярташ ягош, церан бахамаш хьабохуш. Зударий бераш дохка хьийза а деш, лелла ваьлча, и цец волу, хӀунда аьлча 10-15 шарахь эца хьуьжарш тӀера хьаволало юха. Цхьа вайн тӀе кхаьчча, и стаг цец волу, цунна вайн действительно цхьа боьха хӀумаш ю, цхьа мостагӀий моьтту, хӀунда аьлча и хьуьжарш мел ем цундела дӀайиллина ма ю и кечо. ХӀара вай дуьйцург цунна тӀе ца кхачийта, но тӀе кхочуш интернет ю, хьалха яцара интернет. ХӀинца и индел кечча вай, хьуьжар мел ваьхна цец волу, действительно, боьха хӀума яра аьлла, цец волу-кх стаг. А цунга дийцинарг кхин ма ду, со тешара-кх, и гай тӀе летта дера цуьнан до, букъ тӀе летта и мацалла бохуш, тешара-кх со хьалха. Де тешара. Кхин дукха хийла туьйранаш хеза-кх вайн, вай вообще цхьаьна дохуш ца хилла-кх. Вели со. Дера ду, иштта и теша а теша оцерах. ХӀинца кхин а бохуш болу, кхин а бацара шун баккхий хилла хӀинца дай, наной. Баккхий бу-кх, 50, 30 шо а дуьзнаш. Теша а теша, и хӀума хаа а ца хууш, и шайн бераш, кегий болуш болу и бераш, оцу хьуьжаршка деша дӀалуш ду-кх цара. Оцу тилламе дӀалуш ду-кх цара шайн беран цхьана хӀуманах цхьа ял карадолуш ду шаьш хӀара бер аьлла, чӀогӀа сагатдеш дӀалуш ма ду цо шен бер. Дагахь ма дац цхьаллий цхьа шен бер тилламе ша дӀалуш хилар. Цо и шайн бер оцу хьуьжаре, оцу имамега, оцу сел къага а къегу, хаза гӀиллакхахь лелаш волу, хаза цӀенна ву, йист кхуллуш чу а вогӀуш, дӀа а воьдуш, иштта хаза лелаш волчу оцу имамега дӀалур ду ша шен бер деша аьлла, дӀалуш ма ду цо. Оцу имамо и шайна хуушшехь, цунна хууш ма ду и хӀума, шайна хуушшехь и бер шайн доттагӀча хилийла и, шайн вешин кӀант хилийла и, шайн бер, цуьнан бер ду-кх и, цуьнан къоман бер ду-кх и. Охьа а хаадой и бераш, и кегий бераш, охьа а хьийзадой, йоӀ хилийла, кӀант хилийла. Иштта и коьрта чу дуттуш, и коьрта чу дуттуш, иштта и харцахь доккхуш ду-кх цо и бер. А цу да-нана, оцу беран да-нана, теша а тешна, шаьш цхьа нийса новкъа доккхуш ду шайн бер аьлла, иштта дог диллина Ӏаш ду. Булат, хӀинца цхьа пример яьлла вара хьуна. ХӀинца тхан юьртахь эца хьуьжарехь бина ас. И хьуьжар дӀайиллинарг командир ву. Бетехь, командир ву йиллина и. Но суна эца хений хаьа, хӀунда йоьллуш, дӀайоьллийта шен Ӏедало политика дӀайоьлли. Цунна оьшуш яц и хьуьжар. Цунна цхьа вообще, цунна интерес йолуш хӀума дац. Но дӀайоьллина программа. ТӀаккха балха хӀиттабо цо, и цхьа семья яц, и хӀутту балха. Цхьа посторонний. Вукхо даже учитель английского языка, эца дуьхьалахь, эца хьуьжарна дуьхьалахь Ӏаш волу учитель английского языка хӀотто ваьрта, шен цхьа математик, ша балхолла шен цхьа, шен далург дийр долуш ву-кх, пис стаг вац, цу ма дехчун гӀо деш, шен воллуш ву-кх. Ну, хӀара семейка яра, учительш ю бохуш. Жолош шен цхьа дуккха беш шен бохуш. ХӀокхара и ца хӀоттавойта, со ца хӀотта ца гӀерташ, со хьа ца эцийта гӀерташ. Короче, ну, хьа эцна цо, ахь учитель важа ца хӀоттавойта цо. Цара ахь хӀун до цигахь? ХӀунда аьлча шайн семейка ю церан, ахь шайн паргӀат болх бо, цхьа со стороны кхин стаг вац, цо ма дац. Шайн законно болх беш бу-кх уьш. Законно ахча ду царна дохуш. Шайн чохь столовый дӀайоьллуьйту цара эца хьуьжарехь. Мел йолу яа ма, мел шайн законно Ӏаш бу юха. Суьйранна цӀа боьлхий командир волчуьра дӀа а ца боьлхуш, цига юуш, молуш. ЦӀа масуьттаза нисвелла, вай иштта ас ойла йора. Цкъа иштта яа меача, кӀирнах яа ма ца йоьш. Цигара дӀа а ца боьлхуш, цунна тӀе вогӀучуьнга мел йолу метте хьоьжуш. Цара хӀун до тӀаккха? Хитрый нах бохуш. И хӀокхара инзес кхин всё равно дуьйцур ду цара, и нах меттах болу, сайн цӀахь болчарна нагрузка хаьа суна. И хӀара гезаре ю и вот. Ас всё равно хӀорш юьйцур ю хӀара хӀумаш. ТӀаккха хӀорш цхьаъ хӀун до? ГСМ тӀе хуу, военный часть. ГСМ, уггар доходный. Гаруш ма бензин Шайн ден мел и бензин, цу тӀехь до того дукха ахча доккху, декхар а вогӀуьйту важа. И духке дац. Цхьаъ хьаьжцӀа а боьлхучу Аймани гергарниг а яьлла вай. Шел мелла а йоккхал гергар уьлу, цунна подружка а йоьлла, хи мелла а йоккха и яьлла вай, хьаьжцӀа хьежочу ваху важа шолгӀаниг. Дика доход ду. Вуьш и хьуьжарш аша цхьа мел ю агӀор дӀанисло, аьхка кхин хӀун до кхара? А военный числиться деш ма ву хьо цига. А хӀорш военный бу аьлла, дӀабазбина зарплата дохуш бу, аьхка кхара хӀун долуш, Ӏебар бош ма бац. Нахана шок лоькхуш, нах одурманивать деш, гӀуллакх деш, аьхка хӀорш служить деш бу аьлча, 10 шо даьлча квартира йогӀу аьлла, квартираш ма лой, иза вай гӀалах еш йо квартираш вай, иза обсуждать дира-кх тахана. Иза ойла хӀума ду. ХӀунда еш ю? До цхьа военныйчарна квартираш яла езаш хуьлу, луш ю-кх. ХӀинца ас, аьхка хӀо кхара хӀун до? Ну, 15 шо стаж ю. Кхара цхьа фальшивый кехаташ кечдой, кхин пхе шарах цхьанах болх бинера олий, и хӀумаш дой до квартираш йогӀу Ростовехь, кхечанхьа. Представьте, а хӀорш дуккха а бу и хӀумаш лелош берш. ХӀара бусулба дин даржош бу хьуна лелош берш. Аьхка цхьа а дин бала бош, цхьа а ма йоций гуш йохкайла, шайн Ӏедал болх беш нах. Аьхка Ӏедало кего дойлуш дуккха, хӀорш гучу а болу, хӀокхарна дилаш возбудить ду хӀара молланаш буй вай дин хьоьхуш берш. ХӀорш цхьа а дин нац, цхьанна йоман бала а бош да, хӀара и лелош берш цхьа беллой, йохкийла, эхь, яхь йоцу, шайн къоман тӀехь, шайн къоман и молодёжь хӀаллакъеш болу нах бу хьуна, шайн квартираш йохуш, зарплаташ, хьаьжцӀа боьлхучу вахе ахча дууш, до ГСМ юхкуш. Вуно дукха ахчанан оьхкина хьуна цхьамма. ХӀорш кхетий, хӀара нах бац, хӀорш аьхка, ас хӀокху чохь хьахийча, аьхка хӀара санна нах меттах болу юьртахь ас хьехийна болу нах, сан цӀахь болчарна коча вел, хӀунда аьлча ас хӀорш гучу ма яххий. А хӀорш первый тӀом боьдуш, цхьа тӀом боьдуш, цӀе а бала хилла нах бац шун къоман. Оппозицехь хилла нах бу хьуна ас буьйцуш болу нах. И первый тӀом боьдуш, наоборот, дуьхьал болу хилла нах бу шуна хӀорш. ХӀорш тахана динехь юй, хӀара юй, важа юй, хӀара хӀумаш юй, хӀара эзаре юй. Дала мукъалахь, вай шоьца разборка йийр ю шуна, Дала мукъалахь. Йийр ю шуна шоьца разборка юй. Аша хӀара халкъана тӀехь ю ма лелош. И аша хьаяьхна йолу квартираш нахана питаш йоттар, аша мел долу лелийна долу хӀумаш дац шуна жоп дала дезарг. ХӀара жух хӀара Ӏедехь дукха чӀогӀа тешна шу. Хетий шу? Шу нохчийн къоманца шу бала бац. Иштта дукха бу хӀорш. ХӀорш бохка а белла дац, нирят а деш. И цхьа жима даржехь волчун хьалха хӀара имам шармаш къежа а къежаш, гинтаг гуш, хи-хи-хи-хи бохуш дац. Цхьа къежаш. О, хьо бусулба а волу, дин хьоьхуш волу, хьо хӀунда къежаш, хьо гуш бан ву хьо сразу, хьо цхьа пайда боцуш стаг ву. Хьуна, хьо санна нахана хьалха хьо къежаш товш воций, хьо хьесталуш гайта везаш бан вац хьо, хьехам беш лелаш стаг бан ву. ХӀокхара хӀара хӀумаш гина дац, цара бан иза. ХӀокхе лицемерие ма вай просто дуьйцуш дац, новкъа дош дуьйцуш ду хӀара. ХӀара халкъана тӀехь лелош долу хӀума дуй кхара. Вели со. Де ветеран, гуш ма бу, хойш ма бу. И доцчун иштта ладогӀа, ший хаза юкъахь хаза къастамаш а болуш, билгалонаш а йолуш, массо а чӀагӀонаш а йолуш, гучудоккхуш нах ма бу. Телхана, телхана. Каравелла валахьара, Булат, къинтӀера валахь, каравелла валахьара, хазахета вуьйр вара кхаьра, со хӀунда аьлча шаьш ца бийцийта. Дера вуьйр вара-кх. Къа ца хеташ вуьйр вара. Вуьйр вацара, ветеран, и вема, цхьа жимма кийрахь ша чекхваьлла Ӏовдал хила веза, и корта баьккхинарг вац, и санна, и наггахь бен гучубуьйлуш ма бац, ша верг ма вац иштта Ӏовдал. И урс кара а лаьцна адамна тӀедахьа, и хӀоран дац, и кийрахь, и доьналла хила, цхьа хьалха къонахалла хила деза. Къонахалла хила хье деза. Хьекъал доцуш, къонахалла доцуш, и кара эцна волу стаг, и Ӏовдал ву. Ӏовдал хӀуъа а долу. Дика ду и Ӏовдалш вай юкъа дукха боцу. Ша верг Ӏовдал вац. Тиламахь бу. Тиламахь бу. Шайна тӀехӀоьттина долу хьал. ТӀехьа тата долий тага? И хьаькаме тата даьллий? Хьайчун ма хаза хьажа йогӀу бохур долуш нах бохуш болу нах. Обычно вон хьажа, хьайчун ма хаза хьажа йогӀу бохуш дуй. Иштта кхин эхь ца ечу эццал присмыкаться деш дац, иштта эца хьал тӀедаьхна вай. Дете? Нохчалла боху дӀаяьккхина. Вай хӀинца оцу Ӏовдал тӀехь хаза кхачам болуш и лазар кхетта догӀуш ду вай. Вай хӀинца цхьа шанс олу-кх вацкъаш. И шанс ю вай, самадовла. Шанс ю вай, вовшийн сов цӀий ца Ӏенада, Ӏовдал даьлла. Оцу церан махкахь, оцу Ӏарбашой, оцу бусулбашой махкахь долу хӀуманаш гуш ма ду вайн. Вай чохь хиланза ма дац и хӀума, и къизалла дӀатӀехӀуьттуш, оцу вай мостагӀаш, вай Ӏеха деш. И бераш, и зударий, и къена нах, и хӀаллакбеш цара. Болат. Дала гечдойла. Марша бовла. Цхьа хӀума хатта гӀерташ со хьоьга, лично хьоьга, Болат. Хьажа, совет Ӏедал долуш хенахь, ламаз дарий, маьждигаш шадерш дӀакъевлина дара, и керстанех церквиш дӀакъевлина яра. Цхьанний новкъарло яцара шен чохь ламаз дан а, Деле деха а, доӀа дан а. Проблем не было, чтобы молиться и так далее. Тахана хӀоьттина сурт, шорта шен луъург. Вайна хьабаха Ӏарбошка ладогӀий. ХӀан, дика ду, АллахӀ ву, машаАллахӀ. Маьждигаш ду, шен луъучо, любое вероисповедание дозволительно, шен луъург дан йиш йолуш стаг ву, тахана сайна лууш хенахь ламаз до, сайна ца лууш хенахь ламаз ца до. Сайн луъург дан йиш йолуш стаг ву-кх со просто. Маьрша адам ду-кх со. Никто мне не указ. Ну, и ша долу хӀума хьан тӀе а лаьцна, къоман бале а ваьлла, хьайн нахана бале а ваьлла, лела цхьаммо ма ца боху. Заза, бара, заза. Thank you for Он Болти бохуш вара, даже это даже не вопрос был, а как бы крик души. Даггара аьлла хӀума дара. Юкъара ца ваьккхина, кхин дуьйцур долуш вара со, дика ду юкъара ваьккхина. Суна-м ца го цигахь, ну, нехан гӀиллакхаший, нехан Ӏадаташий тӀелаца оьшуш ма дац и вай нохчашна. Вай нохчий шорта тоъал ду-кх. Нам люди завидуют. Нохчо ву аьлча. Муха дац? Цхьана куьйга ставина лелош ву. Хьо дин чохь ву боху, хьо дин чохь ву ца боху? Хьо дин чохь ву ца боху? Хьо дино боху, хьан тӀелаца деза. Муха дац? ТӀаккха? ХӀан, со дуьххьара нохчи ву, а кхидолу сан, что касаемо души, это другое. Но в первую очередь нохчи ву со. Степан, дика ду. Хьо волчу веа волу хьешаш, цаьрга хӀунда ца элира ахь? И ала аьлла вистхуьлуш вац со хӀинца. Иш хӀунда баьхна? ХӀун бала болуш баьхкина иш хьо волчу? Хьо паргӀат хьайн лела бакъо йолуш хӀинца хилча. Хьехам бо, хьехам бо. ХӀун оьшуш бу цаьрга хьехам хьуна? Хьо паргӀат ма ву хьайна. Хьуна хьехам бо, хьуна да ву и, деваша ву и. Мила ву хьуна хьехам бо и? Вас, вас, вас. Ахь хӀун гӀуллакх ду цаьрга, хьо волчу а веана, хьуна хьехамаш бо? Сох къахеташи, со ларван гӀерташи, къинхетам болуши, иштта баьхкина бу. Иштта боху уьш. Къахетамца догӀуш ду тхо, хьох къахеташ ду тхо, хьо тилламахь ву, хьо жинашца ву, хьо харцахь ваьлла, хьо хӀунех динарг хилла бохуш, иштта бохуш бу уьш. Хьо строю кхаба везаш ву, хьо строю кхаба везаш ву. Ткъа хьо санна вац ша верг, цхьаъ коьртана могуш воцуш хуьлу, важа кхин сов хуьлу. ТӀаккха иштта и шайн строю волу, корта боккхург гучуволу, цхьа доьхнарг дерг гучуволу, тӀаккха цунна цӀерах массо а нохчашна цӀе тосу. Делахь нохчий, Делахь нохчий цӀе юй, цхьана а йожийна-м яц хьуна ас, Дала мукъалахь. Суна сайн нохчийн къамий, нохчаллий, шадолу хӀума соьца долуш ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха по ушам ехар ца деш, Ӏа тӀе дин де, Ӏа дӀалелийчхьана ваьллий боху. Лела ца вуьту хьо лела. 1526 маьждиг дина хьуна цӀа. Хьуна дӀалелийтина ма дац иза, хьуна диларш чу йоттина ду. Хьуна ца йоттахь, берашна юттур ю. По каналам разным лазил, там непонятно где. ХӀумма ца боху хьоьга. Мо мича ца боху хьоьга. Корта боккхур бу бохуш шу. О, Шамиль скайповский вуй. Вот и санна ю, иштта иш гулбеш, гулбеш, ша санна и Ӏовдал гуш лаьтташ ма ву. Цхьа суна эхь хетар дара, и санна волчу стаг воккху чу а веа, цунна просто ладугӀуш а эхь хетар дара, суна сайх эхь хетар дара. Суна со и санна волу могӀара дӀахӀоттор вара-кх ас, иштта хуьлу-кх со, со Ӏовдал хуьлу-кх, и санна, цхьа и санна иштта Ӏовдалш, оцу чохь гуллуш хуьлуш, оцу Ӏовдал юкъахь цхьа-цхьа шайн коьртана готтар хӀуъа дийр долуш Ӏовдал бала волу, нисло. Делахь боху, суна уггар коьртахь дерг, дуьххьара дерг. Сан гӀиллакхий, сан гӀуллакхий, сан нохчалла ю, Дала мукъалахь. В остальном, касаемо религии и, ну, другая история, это никого не должно волновать. Бусалба хилар со, религия леш, дӀалела тӀаккха, ша пропаганда ца еш, век хӀумма ца боху. Вац, вац, всё, Лёха, всё. Со ма дина долу, цхьаъ ва а вина долу, кхела веттина, кӀема ца кхуьйсу. Вайн чу. Степан, СБУ мила вер дегӀ? Цхьа по каналам шаьш ца дина, хьан вен дин ди. Степан, Степан! Вайн чу. Ас бахьана бара, и свадьба Малиновки чохь санна, куй хуьйцуш верг саннаг ву хьо аьлла, лела ас. Вац ша бохуш. Марша догӀийла, марша Ӏойла, хӀун деш ду шу? Вара могуш дуй вай дерриге? Марша вогӀийла, Борз, дика ду, ирахь ду. Степан, оцу чохь хезаш ца хилча, гуш ца хилча, делахь, тӀам тӀе вахана те аьлла, цхьана гӀазот, цхьана хӀаллакь те Ӏаш хилла сан гӀазот, гуш ма хилча, ас лелаш ма хилара. Будёнов. Будёнов, дӀатиллина моц суна. Волуш варим. Просто притворялся. Ну, Степан волчу, ангар ду, братва. Криш кхоса. Вайн чу. Алло, 29-я. ХӀун гӀуллакх ду? Бусалба наха къаьмнаш дуьйцуш бац, шу бусалба нахана шайн къаьмнаш дуьйцуш ю, ца хаьа муха хаьа те? Чу баьхкина бах. Таллех доккха бала даьлла вега, Степан галваьлла. Чу вочун дуьйна вацара кхин башлар тӀехь. Ӏуьйран вацара, ма-дарра тӀе ца лацийча. Вацара, бан бер, Степан. Цуьнга чӀогӀа бер, Степан. Кху чохь мила-мила яцара, Ӏад тӀе а догӀуш. Ша вистхир ву. Шайн иштта биснарг ши-кхо бутт бан бац аьлла. ДӀаволавелира кхин, чӀогӀа бер цуьнга. Маршалла ду, тешаш, бусалба чу деттина ас цуьнан. Чуьра са дӀадогӀуш. Къийла бохуш, чуьра са дӀадогӀуш, къинхетаме бохуш, чу са ма деана уже. Сразу своё начинают. КӀентий, маршалла ду шуьга, марша догӀийла шу. Кел чу баьхкинарш. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Ба, кӀентий, цхьа ши де дара. Уьш цхьа мероприятие цига кхайкхина, ну, и цхьана денна дара и дийцина, дац, тӀаккха ши де хилира цунах. Цигахь вовшахкхеташ, окху районера бара уьш. Эрмой бу цигахь, казакиш бу цигахь, там суьйли бу, масийтта нохчий ву. Ну, короче, разные нациш, как всегда, кхахьа мо Ӏаш болу нах бу вовшахкхетта. И тӀаккха как раз на второй день селхана ду-кх иза, свадьба хили церан цигахь. Черкеш бу цигахь, гӀумкий бу цигахь. Ну, разные, Кавказера нах бу. Разные, эрмалой бара цигахь, грекаш бара цигахь, донскойниш бара, казакиш бара цигахь, дукха нах бара цигахь. ТӀаккха иштта цара кхайкхина хилча, гӀо со аьлла дац, кхайкхар церан бахьана хӀун дара иштта кхузахь хаьа, иштта Европера хьавеана ву я, тӀаккха иштта цхьа тамашийна хета царна, Европера хӀун дан веана, тӀаьхьа ву я. Ну, ала а олу цара, масала а олу иштта, лар тӀаьхьа ву я олий. Даже Ӏедало олу, лар тӀаьхьа вац олу. А иштта хилча, вовшахкхеташ хилча, ваха веза аьлла дац шайн, не знаю, да, первый кос дӀаяьлла, кхара сенокос ю, кхара первый чекхъяьлла, кхара тӀаккха иштта, цу тӀехь иштта вовшахкхеташ бара уьш, районера вовшахкхетта бара уьш. ТӀаккха иштта цигахь Ӏаш, иштта знакомиться деш, иштта дуьйцуш, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш дац, настолько дац, иштта телевизоре хьоьжуш нах бу уьш, дац, церан цхьа мышление хӀума болх беш я юьйтуш аьлла дац. ХӀинца Европера ву аьлча, цара вопрос дан уже кегийнаш бу, гӀазкхийнаш, там молодёжь яц, уьш вопрос ю, можно ещё один вопрос, можно ещё, а вот этот вопрос можно бохуш. И шадерг царна дагахь дерг дац, вот чохь аса телевизораш чохь дуьйцуш дерг ду-кх царна дагахь. Нохчашна иза ду, вукхарна иза ду, массарна иштта. Дац, шайн ладугӀуш дац, говорят этих голубых. Ну, вот я, например, там прожил 17, 18 лет где-то. Я не видел там этих людей. Я не видел даже на улице, чтобы девчонки с парнями там целовались. Я этого не видел там. Там нету этого разврата больше, объяснять. То есть, дуьйцу тӀаккха уже шайн азарте бевлла, дӀа ца хуьлуш цара, со уже шолгӀа сутке ваьлла со, дац. И каждый чун дац, и вопрос дац, отвечать деш, отвечать деш. ТӀаккха и цаьрга гуттара а дац, эца динца долу связанный хӀума а дац, ну надо же это, надо же это. И тӀаккха заново объяснять, дац. Нету ничего такого. Я лично, хӀинца и нохчий бу цигахь дац. Я не мусульманин, я вот такой. Я верю в человечество. Человечество везде. Она, вся животные признаёт человечность. Она изначально первое создал Всевышний, дал людям бохуш. Ну, сайн агӀо дуьйцу-кх аса. И тӀаккха чӀогӀа хазахета царна, самукъа долу царна, дац. Ӏуьйренга даьлчий дӀа ца хуьйцуш, дац. Юха шолгӀачу дийнахь дӀа а вигина цхьана садаӀийтахьара аьлла, дац. И садаӀина, со, эца нохчаша вигина вара со, да. Эца нохчаша иштта и вопрос задавать деш. Делахь харцам дац и, делахь нийсам дуй олу цара. Ну, всё равно мышление яц, кхин ю церан, дац. Царна и вообще, цхьа муха хӀинца Европехь вай иштта дуй, вуьшта дуй, боьха хӀумаш юй, цара баьккхина буй тӀом, цара дина дуй, ша дерг Украине, царна Европа ю тӀехӀоьттина. Эца Европо бех ца йинехьара Украина иштта хир яцарий, Путин цу чу гӀур вацарий, цхьа вообще идиотский, дац. И почти шин суткехь къамелаш ди оха, дац. Дуккха и дан ма-дарра сайна хуучу кепара, дац. ХӀума дийцира цаьрга. ГӀала хазахеташ бара. Ша берш бара хазахеташ, самукъадаьлла дац. Действительно, адаме кхочуш хӀума дан а дац бохуш, дац. ЧӀогӀа реза а бара. Со хьан тӀе вогӀуш ву? И хӀара адам дац, настолько уж миллионами ма бохуш, 150 миллионов хила Ӏийр ма вац хӀара, Кавказ хьалаьцча дац уж. ХӀора ша берш зомбированный бу хӀара нах, бац уьш. Вообще кхин хӀума, эца YouTube чу а бевлла, дац, хьош мел кӀезиг нах бу, эца хӀуме, вукху хӀуме, вайга хьош, хӀокхарна юккъехь боцийна баха суна цӀахь муха хир бу. ХӀора ша берш эца де TikTok-е, эца чу а хевшина, и гӀазкхий киношка хьоьжуш, и гӀазкхий пропаганда, церан и шоуш, пусть говорят и не говорят и. Иштта цхьа тамашийна бу кхуьш, дац, хӀинца вообще Муха эр ду иза, кхаьна тӀаьхьа кхиа ца лаьа, вроде бы взрослый нах бу, шайн дикачохь балхахь бу, дац, Ӏедал балхахь бу, кхечанхьа балхахь бу шайн нац. Кхин цхьанне агӀо мышление я яц, цхьа дикий, настолько дикий бу нах. Иштта цхьа цецвелира со, иштта бохуш, и тахана а ойла еш ву со. Али, лай бохуш, дац, представить де, кхул долу адам, дац, зомбировать дина, дац, эс нах лелош дерг. Тахана ИбрахӀимс аьлчи, болх, али, онда болх бу, бан безаш берг, дац, нах тӀаьхьакхиийта, уьш кхетийта, али, лама онда хӀума ду вара бохуш, дац. Но факт, оццул долу цигахь человек 30 вара. Эс адамаш царна со цхьаъ ларийра аьлла хийтира суна, дац. В каком смысле? Адамаллий бай ас юьйцуш а яцара, и адамалла дара ас дуьйцу, ас религиш ца йийцара, цхьа хӀума ца дийцара. И адамалла яц, мисча нах дац, признать деш ю иза, йийр йолуш а ю иза. Иштта и дийца гӀерташ вара со. ВахаргӀо хууш аьллехь, ца хууш аьлла ванни бохург ахь нийса элла. И зомби бусулба хилла хьуна. Иштта цхьа кортахь лелаш, бусулбаш, цхьа хьал айбеш, цхьа имам тайпа. И зомби. Цунна тӀера дӀадолийна ду цара и зомби боху хӀума. Цара каравеача, оцу керсташа каравеача хьийзавина, и тӀаьхьа а тесна, урмашкахула текхавеш, иштта цхьа истори ю цунах лаьцна. ТӀаккха цунна дакъийца бераш кхерадеш, иштта цунах даьржина олуш ду и мертвецешех, зомбеш олу. Бусулба хилла и. Царна дукха шера хууш хилла хьуна цара шайн, оцу бусулбаша шайна тӀехь деш долу хьол. ТӀаккха шайна каравеача, цунна иштта бекъам бина оцу гӀазкхаша. ГӀазкхаша боху аса, оцу керсташа балахь, муьлш балахь, оцу бусулбаша бойуш болчу наха. Зомби бохуш волчу стага. ВахаргӀо и дийца тӀаккха, готтар олуш ду. ЮьхькӀам хилар йону, Алла, юьхькӀам. Зайдар. Готтар олуш ду, юьхькӀам хилар. Цхьа воккхавеш дац, сайни адамалла евзаш, сайни сайн лулахош, накъош, баккхийчара, сайн нах, сайна йовзийтина йолу адамалла яц, и баккъал айса дуьйцуш долу хӀума, и действительно дуй хууш. Термер воккхам ца вора, тӀаккха муха эр ду, хьо и дийцина ваьлча, хьуна гуш ду и адам дац, уьш вообще цецбуьйлуш, ладугӀуш, эцу хӀуманна дац. Да ма дуй иштта бохуш дац. Воккха а дера, Делахь воккха сайн адамаллех термерим ца во. Миччанхьа вахча аса и дийца а дуьйцу, ала а волу, хьаьнга Ӏедал нах балахь, муьлха нах балахь, разница яц суна иза. И сайн дийца да а ду иза, воккха со, Делахь воккха. Дешан ца баха аса. Халиф, хезна, сказал, уйо.